epela manong ha se le motho wa teng le ka mahlo ka motlola hodimo ke diba go ba ka molamo ke gantsa go gagametse nna ke theosa khotlo ba nshebile ha ke mo ditswaneng ke toba tejana le monsa bo ke dipedi le shumele metso e mehlano sa e shwahla le batho tlama tsa bajwa ga le hlabula di fata tsa fofore ya magapetla mabele a e shwa le hlaka pothwana kgwedi ne le ya mosehanong ya ho bola ditseo ha o no tshewa basotho le seisana tseo tsa bona tsa tshela mo ka re le phama le rapana ha di fika tejana tsa qala boholo ba jere ba hlaka modimo o matla ke tlou bongata ba hodima lefatshe se le batho ke bathwana ke mogona nyeleditse ntate phamotse magatsi anwa mohlakwana mahodimo mme mma motshedisi wa tshwara thipa ka bohaleng ke a o babatsa ntate ka tshimo o no ka etsa buang le taelo ga masedi mmulu ke jere modisa mo le mo ka rena le ditsa meswa dihlama mafuba ga kana di lemela o tshwere go twana ntsa kotela magolo ena modisa le ribale setse mo ka re ha le sana matla ke ha tlala la mokwallong a dithibedisa di kgaphola e tswa le teng ha ona phirie ka hatang ikwaela bonyameketso ke bua ka khomo hobane ke le ngwana wa khomo ke wa nkgaudisa ngwana e motshwana magola a lusitsweng ke enwa modisa le phama a kwetse maphaka o ntse re di boja di botshoa mohlaope bo ka di bakela segotswana ha a hlape ka nthaneng ga maqhubu a bodipeng bo boholo botjhabela o ga ile a mashome a gopong a motsomong felwane supa o supa letsatsi le hlama loti a kwalabetse ka lekgolo felwane tshelela be re ya le mathoko a lekgolo le metso e supileng felwane gobedi kampong e kgolo ya maseo kwana botelana mmu a borwa lekgolo le metso e meraro felwane tshelela ditaola boela kgetsing molaotse o laola mofutsana se ke meokgo selepe boela se lateng o gatie digopo di tshwane di felele ka sewaneng go tla ka patlolong ba tshwana ba o gatisa le tlhabana ya pudi ke moshilo wa maoba le maobane wa monong wa haleng wa hona ke seepela manong